Neli pini ingdeng kethom alam ningje dam ingtung. Athe ingdeng isi abang ke ning karong lapen ke ingdeng hini abang ke ning ke-oi lapen ingdeng kethom abang ke lamklar kipi kangtung. Ning karong athe mate ning karong athe ke lapu henlo. Je aphrang pen setame Rita Kramsapi alangli Karbi Anglong APHLC Women Wing atum aphan setame alangli senglo lapen keme akam along setame alangli japonlo lapen ke alangli arjap thiplo. Laso pen puthotsi nelitum women atum an setame nelitum chesenglo lapen ke nangbardunlo. Anut abangpi tin setame alangphan chikilo. Lapen ke aman apeng setame nelitum pilo. Ingdeng hini abang ke setame laso aning karong, laso akachiki abang ke non ke avedetlo mane parplotlo. Seta ako la non ingdeng hini abang ke ning ke-oi pu abang ke non laso abang athe ke kidinglen asok lapen ke kachingjok bong asok arong le kopusi nangkethu pivoklo ma, emethang kacho-ivek asok le. Lata ningje dam meme, mane ma ilisi cholana thekthedetlo ma. Ma sitame kemesenji asok arong ke ili dawai daro pi ting-ai nangne, amethang sitame mesen pampatheji. La abanglo. Ning ke-oi dam athe abang ke. Lapen lamklar kipi kangtung abang ke lason henlo je. Alangli rat athengno, lapen ke media, lapen media along sitame, lapen ke Facebook page along sitame alangli aning arlo alam abang alangli chepaklanglo. Je alangli pi apotsi laso a Women Wing arpu kachi-o ma pulote alangliphan ke president arpu pekpedet apot pusi alangli media athengno sitame alangli jailo. Lapen sonsi chethanglo. To, laso pekpedet apotsi alang lapusonlo pulote alang jongsi alangphan le aphrang pen J.I. Kathar sir sitame labangso president arpu pekdetlo pu asonte non nelitum Karbi Anglong le APHLC Women Wing atum ke kemanghu sonsi mandetpo. Abang alangliphan president arpu pekdetlo pulote nelitum an sitame NGO anatthusi chepa-okdun lapo. Lason angdeng an sitame nangledetji pusi J.I. Kathar alangliphan study lapen lo, lasi laso pen ajoksi alangli sitame lapuson pekpedetlo. Lasi laso akesung pen ke nelitum sitame joklongplotlo, lake J.I. sir aphan sitame chorolo. Lapen ke alangliphan question hini neli karjudam nangji athe do ke, alangsi president aning kehang ret ma. Ma alangliphan mane rat mane kachurung ponsi alangliphan la president arpu aning pahang ret ma. Laso ni alangliphan alamthe karju nangji do. Alangli jongsi president arpu aning kehang ret pulote alangli khei pen che-o-edet nangji. Alangli arjap thip nangji. Alangli ahoksi chesong thipsi do nangji. Pima Women Wing atum ke alangli along do, alangliphan man pipedet pupe, non pu sitame aman pi. Alangli inut khei aphan asongja pi karjap thip abang pulote. Ako laso pen mane kachurung pensi alangliphan arpu lapu kepahang bor-i pulote, alangli sitame, alangli laso ajoinesi alangli kechepharlep do. Mane alangli NGO anatthu kechepa-ok do pulo bang alam karju pen pulote. La pulote alangli inut kangdukvok asongja pilo. Mane kethir theptheji asongja pilo. Lake mane bang alam karju alingsi alangli klempo momo ta. Lasi alangli ke Rita Kramsapi ke alangli central along ta women atum along pen ke isi a-head lo. Alangli ko-ansi J.I. sir ta alangliphan man kipipe la. Alangli APHLC Women Wing ahin pensi alangli Rita Kramsapi APHLC Women puta alangliphan chethanglo. Lapen rat atum sitame kanghon pilo, aman sitame pilo. Lapen ke alangliphan sitame denglo, receive lo, ko-anlo, alangphan aman kipi nanglang. Lapen anpar ke pi masi thekthelo, lapen ke chinghonlo, lapen ke non alangli non lapuson pini ke-o tekang pu abang ke nelitum sitame ning duk, lapen ke lason ke alang cheplangpledet te pu abangsi neli ahin pen ke kechongdunlo. Nelam the thek pen lasing tonchoi.